De Finanzminister huet eis de Moien an der Finanzkommissioun respektiv der Budgetkontrollkommissioun déi nei Zuele presentéiert op den 30. September. An aus deene geet eraus, dass et dem Lëtzebuerger Staat de Moment gutt geet. Eis Recettë wuessen nach ëmmer méi séier wéi eis Dépensen. Mir hunn och um Niveau vun de Steierrecettë vill méi Suen erakritt, wéi virgesi war, soudass mer getrouscht kënne wäerden op d'Presentatioun vum Budget muer de Moien.